Tuni i thugen ding pen singlamteh thu hi. Bang hanga Jesu singlamteh tungah si hiam? Bang hanga a sisan hong luang hiam? Cih pan pan ni. Piancilna a lian 3 a neu 1 pan i sim tak ciangin ah Adam le Eva te huan laizangah om thu i mu a, Satan dawimangpa gulpi hong pai-in ah Eva hong khem hi. Huan laizanga singgahte na ne thei ding uh hiam ci-in ah a dot takte, Eva in dawng a, tuni a tangthu gen man lo ding ka hih manin ah hong khem in ah hong zo hi. Tuate a pasal, a zi in a pasal khem ahih manin ah a pasal in a zi thu mang in ah aman zong khemna hong tuak hi. Tua ahih manin Paul in Timothy a laikhakna bang ci hiam cih leh, pasal in khemna tuak lo hi ci. A zi thu mang a a khial bek hi ci. A Lai Siangtho maw. Tua bang hong khelh tak ciangin ah a lian 3 a neu 15 ah gul a cih pen dawimangpa Satan hi in ah numei suan a khetul tu ding a, numei sung pan a suak numei suan in ah gul i lutang tuankham ding hi cih kammal hong om hi. Tua bangin dawimangpa khemna hangin Eva Adam te hong khelh tak ciangin ah numei khelhna in bangmah gau nei lo lo in ah nausuah gimna na thuak ding tua hi lel hi. Ahi zong Adam khelhna pen leitangah kibawl ahih manin ah nang hangin leitang kisamsia ci-in ah, tua ahih manin amah bek khial lo in ah a pianna leitang zong khial hi. Leitang a pan a kipiangsak khempeuh ganhing innsa gamsate nangawn khial hi. Tua mah ganhingte a kilem pen kilem nawn lo hi. Innsa kilemte kilem nawn lo hi. Singgah limci, singkung limcite nget lung hong vei in ah hong dam nawn lo hi. Tua ahih manin lei-ah kibawl khempeuh tungah Eden natna hong tung in ah, huan a om tak hi nawn lo ahih manin ah Pasian in thu khenin hawlkhia a, lutkik nawn lo dingin ah vantungmi nih namsau tawh, a kuang namsau tawh cingsak hi cih i mu hi. Tua banga hong om tak ciangin ah Pasian hehpihna kicing ahih manin Pasian in a mite i mawhmai nading ci ni, tuni-in sisan thu gen ding ka hih manin ah bawng, tuu, keel, vakhu nupa cih hong zang to hi. Tua pen sut pah ding hi hang. Paikhiatna a lian 12, a neu 13, ahi zongin ah a neu 22 te i sim tak ciangin bang thu om hiam cih leh, Egypt ah Israel mite a saltan laitak un ah, hih la ka deih mahmah khat om in ah, a lian 12, a neu 7, a neu 13, a neu 22, 23 ah, kong tungah sisan na tat ding uh a, a khuam tungah na tat ding uh a, tua tuuno sisan ci ni, tua sisan ci ni in ah, tua a kitatna khempeuhte i tacil pen kithat lo ding a, a kitat lohna tacil khempeuh kithat ding hi ci ahih manin, tacil cihte naungek cihna hi lo hi. Tasuak masa khempeuh cihna hi. Tasuak masa khempeuh, uzaw khempeuh, tacil khempeuh, tua sisan a nuh lo khempeuh zingsang ciangin ah vantungmi in ah tua zanin ci ni hong that khin a, tu sisan hangin ah tacil in suahtakna ngah in ah, tua sisan tatna ngah khempeuhte ta kithat, tacil kithat lo in ah, bek tham lo tua panin ah Egypt dawimangpa Satan gam etsakna, si le sa deihna etsakna in tua gam panin tuuno sisan in, Pasian in tuuno sisan zangin Israelte tankhia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuuno sisan, sisan pha lo peuhmah in Kanaan gam zot thei lo hi. Tua sisan tatkhiatna ngah loin San Tuipi kikan thei loin mana kine thei lo hi. Tua ahih manin manpha mahmah ahih manin tom gen nuam ka hih manin sisan zang masa hi. Nihna, Hebru a lian 9 a neu 22 i sim takteh, tanglai thukham hun lai-in zong si kibua loin mawh kimaisakna om thei lo hi ci hi. Hebru a lian 9 a neu 9 i sim tak ciangin ah, tanglai biakpiakna pen tu hun a ding etsakna lim hi ci hi. Tua le tanglai biakpiakna piak tak ciangin ah mawhmai nading pen bang zang hiam cih leh, a Lai Siangtho en nuamte a dingin ah Siampi Laibu 16 a neu 14 pan 15. Siampi Laibu a lian 5 a neu 5 pan 13. Paikhiatna a lian 30 bup sungah i mu hi. Tua ahih manin Israel mite pen nisim mawhna a neih uh tak ciangin ah mawhmaina a ngahna dingin kum khatin khatvei bawng a neih kei leh tuu, ahih kei leh keel, ahih kei leh vakhu nupa tawh tua biakpiakna hong pia uh hi, kum khatin khatvei. Gan sisan tawh biakpiak mawhmaina pen kum khat bek kikhom hi. Tua biakpiakna tawh kisai in tanglai biakbuk lamdan dei thum in kilam hi. Hih dei khatna pen sagawh biakpiakna kici in ah, gentehna in ah Sia Hau Tuangte innkuan ci ni. Amau innkuan a dingin ah bawng paipih hi. Tua bawng tungah a khut nga in siampi lian pen Aaron zakin a mawhna sut uh hi. Tua a mawhna a sut khit uh takteh a khut a lu tungah a mawhna suan in pawlkhat pen dai pualamah paipih in tua lai-ah a thah a, tua bangah khahsuak pawlkhat zong om hi, that lo a khahsuak om hi. A tuni-in ka gen nop in biakbuk ah biakpiakna a zat tua gen nuam ing. Tua a khut nga in mawhna siampi lian pen pa tungah a sut khit tak ciangin ah, a pulak khit takteh tua gansi kiluangsak a, tua ahih manin si kibua lo mawh kimaisakna om lo cih kammal tua in ah tua lai si kibua hi. Bawng maw, tuu maw, keel maw, vakhu nupa. Tua buak khit tak ciangin ah limlang tuikhuk ah kisil in, tua khit tak ciangin taklamah sabuai om in khomun 12 gual nih in kigual a, veilamah hih lam panah hih lai-ah meivak khuam khat tungah sagih om in ah tua kivak a, a lai-ah biakpiakna namtui, paak namtui cih kihal in ah tua pen kimitsak ngei lo hi. Hih lai-ah siangtho pen mun le siangtho mun kikhenna kalaka kizak a, siampi lian pen pa lut phei in hih lai-ah khe ah long koih in ah, hua lai-ah siampi nautangte in khau tawh khih len in ah, hih lai-ah Aaron, sorry, kherub lim khat kikoih in, hih lai khat kikoih in ah, a nuaisan ah thukham singkuang om in ah, tua singkuang sungah thukham suang pek nih om in, Aaron ciangkhut sel om in ah, manna om hi. Hua lai-ah si kibua mawh kimaisakna pen, hua lai-ah tui a kisil in meivak in tuate hih munah mawhmai pan hi. Si kibua lo mawh kimaisakna om thei vet lo hi. Tua si kibua lo pi in hih a limlang tuikhuk ah kisil leh bangmah mawhmaina om thei lo hi. Meivak a vak zongin bangmah manphatna om loin hih lai-ah si ding hi. Tua ahih manin tanglai thukham hun lai-in zong sisan lo tawh bangmah kisem thei lo hi. Sisan manpha mahmah hi. Sisan manphatna tuni-in gen ding hi hang. Tuni pen singlamteh lam nga thugen ni ahih manin, Topa Jesu itna na lungsimah hong lawn leh na nuihsuak lo dingin na khitui hong luang ding hi. Kha Siangtho na sem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tanglai hun, thuciam lui hun lai-in zong si kibua lo peuhmah in mawh kimaisakna ngah theihna lampi om vet lo hi. Sisan manpha hi cih tua ciang hisak ni. Tua hi leh singlamteh thu in gupna a ngah eite a ding vangliatna hi a, gupna a ngah lote a dingin ah haina hi, ci hi i thubulphuh. Tua leh singlamteh in thu nei cihna hi. Khatvei gen ngei ing ah, mi khat in singlamteh mualah ni sagih thu ngen hi ci. Tui dawn lo, an ne lo, ciah lo, zan khuan thu ngen in, khitui mual tuangin kitamzan thu ngen den hi ci. A nget tak ciangin tua singlamteh pen hi ci a pom cip hi ci. Khat veivei dingin kawi hi ci. Khat veivei bokin ah a singlamteh le a tal kingasak in ah tua bangin hi in ah ni sagih vilvel thu ngen hi ci. Ni sagih ni a cin nitak nai 7 takteh Topan Jesu in hopih in ah, singlamteh na um a, kei nong um kei hi, cih Topa hopihna zat a. A zakteh thungenpa pen kap ziahziah. Sanggam u le naute, tuni-in nang singlamteh um maw, singlamteh thu um? Singlamteh in thu nei hi. Johan a lian 3, 14 pan sim le hang, tanglai-in dalgul a kikhai mah bangin mihing tapa kikhai ding hi, ci. Israel mite in thu a man loh takteh gul gilo in Israel mite tu-in haksatna thuak hi. Pasian hehpihna kicing ahih manin dalgul bawlsakin Moses hi, tua a enten damna ngah hi. Hun hong pai toto takteh dalgul zanga a damsak pa sangin a vanzat dalgul Israel-te in hong bia zaw uh a, Pasian heh ahih manin tua dalgul pen Joshua kumpi a sep takteh a vekin haltung hi. Sanggam, tuni-in Zomite, leitung gam Khristiante, singlamteh in thu nei hi cih tuni-in tua pen nakpi takin i tel ding deih. A singlamteh um mahmah in a tunga sipa Jesu um hiau lo. A singlamteh deih mahmah in a tunga sipa Jesu min deih lo lo. Kilim gen le buhman banga kham. Ning thei lai. Tuni-in nang Jesu um maw, a tunga tua Jesu zat singlamteh um zaw? Khristian tampite pen a vanzat a kinga i hih manin ah, Jesu min tawh dawi hawlkhia, Jesu min tawh cina damsak, Jesu min tawh na lamdang bawl, a vanzat pa tungah kinga in, tua ahih man a vanzat pa nangawn a tawpna kah le kei tawh kipuk tampi tak Khristian om hi. Tuni-in i kingakna ding pen singlamteh tungah a si Jesu tung, Jesu um ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in i thubulphuh pen singlamteh hi lo hi. Singlamteh tam lua. I thubulphuh pen singlamteh hi lo a, singlamteh thu ahi. Tua leh singlamteh in thu nei a, Efesa a lian 2, 11 pan 17 sungah tua singlamteh thu pen bang hiam cih leh mi nam nihte nam khatin gawm ci hi. Lai Siangtho in Zomite in minam tam a tuamtuam i khenkhen hangin, Khristiante i khenkhen hangin, singlamteh tungah Jesu in minam nih pen nam khat suaksak ci. Lai Siangtho minam nih bekin khen. Jacob Israel in khel a, Israel ta 12 khempeuh pen Israelte khempeuh Pasian namteel hi-in, Israel lo khempeuh pen Gentile hi, nam nih in khen hi. Singlamteh tung panin ah Judah mi om lo, Greek mi om lo, Gentile om lo, numei pasal om lo ci-in ah mi nam nih pen nam khatin gawm a, mi pawl nihte pawl khat bekin gawm ahih manin, sanggam, singlamteh pen ei kamin a gawm cihna ahih manin, nam nihte nam khatin gawm, pawl nihte pawl khatin gawm hi cih singlamteh thu delh takin tel in, kigawmna lamah khauh pai ding Topa tate thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Singlamteh pan bang piang hiam cih leh, no pawl ko pawl cih bei ding a, thangvan laitual lengkhawm ding aw e. Ko pawl no pawl cih bei hi. Efesa lian 4 a neu 5, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a zangkhawm i hi hi. Singlamteh pan khat bek ang gawm hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tulai online ah ka vei mahmah pen Pasian thu, lawkite tawh hileh thu khat, milim biate tawh hileh thu khat, Lai Siangtho a zang veve kinialnial cih pen singlamteh thu a tel lo na hi ve. Singlamteh pan tuiphumna khat bek zang cin, tuiphumna khong kinialnial cih pen singlamteh thu a tel lo na hi ve. Singlamteh pan Topa na khempeuh khatin bawl hi ve. Tua leh Johan a lian 19 a neu 30. A zozo hi cin a lusu in a si hi. Ai ve. Singlamteh tungah bang zo Jesu in? Tuni a vekin gen khin zo lo ding. Gulpi, Satan dawimangpa gulpi in Evi hong khem tak ciangin Adam in zong khemna tuakin hong mawh a, tua ahih manin gulpi in numei suan lutang tuan, a khetul tu cih tak ciangin Pasian bawlsa lim le mel sun a su bawl Adam suan le khak khempeuh, leitung mi khempeuh dawimangpa Satan gu in hong zo mang cih na. Late nambat 51 tang 5 i simteh, a nu sungah panin a khialsan ka suak ka piang. Roma lian 5 sung sim leng bang ci, 12 pan sim suk leng, Adam khelhna hangin Moses khang dong cin singlamteh dong a gen na ve. A khial lote nangawn khial hi cin thu kikhen hi, hi liang ve. Tua khial ta kei leng, mawh kisa kei ta leng, i nu sung pana suakkhia bek mawhna khelhna ahi lo, a tungah mawhna khelhna a kai hiau lo mihing muhna pan tua nangawn pen dawimangpa Satan gu bawlsiatna hangin a khetul tuan citeh zo khin ahih manin a mi mawh, mawhna thaman sihna. Rom a lian 3, Rom a lian 6 sung i simteh i mu hi. Tua khempeuh pen Jesu in singlamteh tungah hong puaksak a, singlamteh tungah ka zozo hi ci-in hong zawhsak hi. Tua hong zawhsakna lankai Jesu khatvei phatin khutbetna pia dih ni guai. A hiang a lamdang mahmah khat gen ning ei. Zozo hi ci-in si-in kivui a thawhkhit takteh bang vai khak hiam cih leh leitung khempeuh vak kawikawi la, mi khempeuh lungdamna thu hilh un, lungdamna thu mah kituiphumten gupna ngah ding. Vaikhaksa. Kha Siangtho na sang un. Kha Siangtho a nei lote Khrist mi lo. Roma lian 8 a neu 9. Tua leh hih kikal pen bangci dan hiam cih zingteh paipih to ding. Tua ahih manin hih lai-ah singlamteh tungah ka zozo hi a cih bekin leitung mi khempeuh in gupna ngah in vantung gam tung pah cih bang hi lo hi. A zawh, hong zawhpih tua pen tunin tua gen nuam hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Mawh leng mawh ta kei leng, khial leng khial ta kei leng, khial hi ci-a sakhi a pisan a nosan, tua banga thukhenna, Adam mawhna hanga thukhenna, mawh hi ci-a thukhenna, mawhna thaman si ding ci-a thukhenna pen tua khempeuh Jesu in zo khin. Adam Khelhna hang a hell tung ding kuamah om nawn lo. A zo khin Jesu in. Adam khelhna mawhna hanga gupna ngah lo ding kuamah om nawn lo. Jesu in zo khin. Nang san theih le theih lo tawh kisai lo. Zo khin. Bang munah Hebru a lian 2 a neu 3 pan sim leng, a lian mahmah gupkhiatna thu don loin om le hang, mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding ci ahih manin, a lian mahmah gupkhiatna na a sem, tua singlamteh thu i up kei leh hell tung ding, i up leh vangam tung ding ahih cianga Adam tawh kisai nawn lo. Nang up nop kei leh hell, na up leh vangam. Nang tungah kinga ta. Adam mawhkhiat kei ni, Eva mawhkhiat kei ni. Tunin Jesu in zawhpih ahih manin Jesu a um ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Jesu sisan tawh kisai a lamdang mahmah khat om ve. A sih khit tak ciangin galkap hong pai a, a pangpi a sut leh sisan le tui hong luangkhia hi ahi ve. Jesu sisan a luan a, a luankhiat hun pen bang hun hiam cih leh a sih khit ahi ve. A zozo hi a cih khit ahi ve. Na mu vua tui dawn dih ni. A pang kisun in ah sisan le tui hong luangkhia. Mangkangte laphuahna ah Tedim labu ci hangin ah 139 ah, hong gumpa Topa nak sung pan sisan le tui hong luangkhia, ka lung sungah om tawntung hen, mawhna kisawpsianna. 265, a pangvang pan hong kizui, thakhat luangkhia si le tui, mawh kiphelh thuapna hi hen, hong sut hen la hong sawp hen. Sanggam u le naute, Jesu sisan eite mawhmaina i ngah nadingin, hotkhiatna i ngah nading, tatkhiatna i ngah nadingin, dawimangpa mi i hihna, dawimangpa ta i hihna, Satan ta i hihna, leitung mi i hihna panin Pasian mi i hih theih nading a sisan tawh hong lei pen Jesu hi. Tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu sisan manphatna pen, Jesu sisan hong luang lo hileh, leitung mite mawhna ding tangin Jesu sisan hong kibawl lo hileh, thuciam lui hun bangah a kizang lai hileh maw, neih le neih loh kisai lo. Kum siala bawng khat mawhmaina dinga gawh den kul. Kei bang tun kum 50 le kum 7, bawng 57 bei ding cih nai ta. Bawng ka neih kei leh kel zong khawi lo lai. Tuu zong, tuu i cih pen bang ei ta? Tuu i cih pen lai kei vaw. Belam. Hua a lamte theih dek a cih nai e. Tuu a cih pen belam. Belam a cih pen tuu. Kel khawi lo, tuu belam khawi lo lai. Vakhu bang bel ka muhna dom vet lo. Ka neihsa khempeuh teng tuat ka tuat tuat takte, kum siala gan gawh ding hileh pen ka neihsa an cin lo. Bawng kul lo, kel kul lo, tuu kul lo, vakhu kul lo, Bang dang hi lo, bang dang si lo, bawng si lo, tuu si lo, keel si lo, vakhu si lo, mawh nei lo Jesu sisan Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. La hoih ka sak mahmah pen, bang dang hi lo Jesu si hi. Hoih sa lua, bang dang hi lo Jesu si hi. Jesu sisan manpha hi. Saklamte la pen hoih ka sak mahmah pen bang ei ta dang ei la sak masak. Tua sisan in, tua sisan in. Ken la ka sak ta aw ni piang thei kei ve aw. Tua sisan in ka lungnop a kimna. Jesu sisan manpha hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khatvei, 85 kum. Kei tua lawki hi lai. Hei, ka nuntakna bel hehpihhuai lua. Khatvei Topa Jesu in zanin ka mangin hopih. Dawimangpa Satan khem den ei cianga lau lua. Manga thu ngen leng tai zel. A zan nih nang tua ci, a zan thumna zong. Hih bang lianga hong kikhem pen ka mangah thu ka ngette Jesu min ka suante tai pen a taktakin cin. Lawki mangpa khat khuk din thu nget. Nget di mahmah thei lo ei lawki ciang suak vet lo. Topa Jesu hong kilang lian. A pang pana sisan hong luang khia ziahziah. Bawng si, keel si, vakhu si lo, mawh nei lo, keima sisan hong cih takteh ka khitui hong tolh pah ziahziah, ka lungsim hong kitamzan. Topa aw, bawng si, keel si, vakhu si lo, mawh nei lo Jesu sisan kei a ding manpha hi. Tunin ka mawhnate, ka khelhnate hong maisak in. Topa aw, hong maisak in cin tua ni-in ah nakpi takin kitamzan in ah, ka theih ngei loh la Topa in hong hilh in, singlamteh, singlamteh khuavak ka muh cilna, ka lungsung a van gik teng bei khin a thu ka upte khua ka mu thei ta. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sanggam u le naute, sun kam in maw, Jesu hong itnate ngaihsun inla, bawng si, keel si, vakhu si lo tawh mawh kimaisakna om loh hunte ngaihsun in. Kei zong tua hun hi leh tu-in ka bawng kumsialin ka gawh ding zon kul a, tuute keelte zon kul a, vakhute zon kul a, tu-in mihau, mizawng, mihai, mipil, aw, a ngiam a sangte, aw, hehpihna tawh a sisan hong piak manin, man tawh kilei thei lo, man kul lo, thalawh kul lo, zon zong kul lo, leitawi kul lo, bawng si hi lo, vakhu si hi lo, keel si hi lo, tuu si hi lo, mawh nei lo Jesu in ama sisan hong pia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ei guak om dingin biakinn ah maw, gamdai ah maw, i lupna maw khat, Jesu sisan manphatna khawng la ngai ngai, ngai ngai leng maw, dawng khat na ngah in bel na kilamdan nai kei zongin, dawng nih ngai aw, dawng thum na ngaih khit teh, Jesu itna phawkin na kah kei tak leh khitui baw ziahziah hi. Sanggam u le naute, tuni in eite pen sanggam u le nau nu sung pana suak khawm khat zong khatvei kihuh, a nihveina kihuh, a thumveina kihuh leng maw, kihuh lua kisa ta. I nau bang hi leh hong nget ding zong maizum ta. I u ahi leh zong nget ding bang maizum ta, ngen ngam nawn lo. Tunin Jesu in ah ama neihsa van le lei na khat sum le pai maimai hi loin, a sisan ngiat, bawng si, keel si, vakhu si lo, amah mah sisan ngiat eite hong pia, tua Jesu in ah phawk ding hi hang. Tua Jesu in ah a thakin khatvei telkik ding, Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le nau, dian zong hoih mah hi, lam zong hoih mah hi, suahtak zong hoih mah hi. Tunin nambat khat pen itna hi. Jesu in a sisan hong piak ngam itnate tunin a thakin i lungsimah hong lut hen la, i lungsimah hong lawng hen la. Aw Topa, nong itna lamdang ci-in Jesu itna a thakin a phawk kim ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Hebru Lai Siangtho i sim tak ciangin a lian 9 a neu 22 ah, si kibua loin mawh kimaisakna om lo hi. Tanglai thukham hun lai bangin cih kammal i mu hi. Tua ahih manin ka thugen ka lak kik nuam a, tanglai in thukham hun lai-in hih lai-ah gan sisan kibua a, tua lo peuhmah tawh mawh kimaisakna piang thei lo, kila thei lo. Ahi zong a sisan kibuakna munah mawhna mai lo hi. Tua khitteh tui-ah kisilin meivakin hih sisan lo tawh hihte piang thei lo hi. Tua ahih manin khat veivei khangnote in sisan manphatna pen i tel loh ding lau ing. I kalvalh khak ding lau ing. I kantan khak ding lau ing. Sisan manphatna tel loin khitui luang thei lo hi. Sisan manphatna tel loin mawhna kiphawk taktak ding baih lo hi. Sisan manphatna tel loin itna tawh i kidim ding baih lo hi. Sisan manphatna tel loin ah i nuntaknate nakpi takin ah a khempeuh i kipiak zawh ding baih lo hi. Tua ahih manin sanggam u le naute, tuni-in Jesu sisan manpha hi. Jesu sisan manpha hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kei bang Mizo la ka siam loh hangin ei la sang Mizo la sisan la thei zaw ka ciangah sasa ka ve. Thisen hlu, thisen hlu, thing cross tungah luang kha, sual lakah min tlan in, mi sual thiam min cantir, mi sual dum ber a valna cu Kalvari thisen hlu a ni, Kalvari thisen hlu a ni. Aw tlang ngawi Kalvari, mite in musit mah se. Tlang dang zongzong ai-in kei zong ka ngaina le. Aw limna tlang, aw mun thianghlim, Pathian thisen a luanna cu, Pathian thisen a luanna cu. Aw Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Isaiah lian 35 a neu 4 ah, Pasian hong pai ding a, note hong gumkhia ding hi ci. Tua ahih manin tuni-in sanggam u le naute, a haksa mahmah nasep ding pen kei kulsa in Sia Suan No sawl le hang itna taktak thuk lut zo lo hi. Amah kei kulsa in sawl loin kei ngiat thuak ding khempeuh thuak ngam a ka kipiakna pen itna kici. Tua in laphuakte in khat sawlin tua hi sisan hi, vantungmi sisan hi zong ci loin, a dang sisan hi ci loin, Pasian sisan hi ci-in la na phuak uh a. Tua ahih manin Isaiah kamsangpa in Pasian hong pai ding a, note hong gumkhia ding ci. Mizo la ah thuk mahmah in Pathian thisen a luanna cu Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Nang le kei adingin a sisan hong luang a, a sisan hong pia a, a sisan i nuntak dawimangpa khut sung pan a sisan tawh hong leikhia pen, aw vantung nopnate nusia-in mi banga hong kipia, hong piang i Pasian Jesu hi. Tua sangah itna lianzaw om vet lo hi. Hong it Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong tatkhiatna sisan tanga Jesu a it taktakte maw, Jesu ading sih zong kihta lo hi. Jesu ading kingiamkhiat zong kihta lo hi. Jesu ading thuak zong kihta lo hi. Aw, Jesu nungzuite Jesu ading si ngam khin uh hi. Sanggam u le naute, leitung bei ding nai ta, mi siangtho lak ding nai ta. Ei hong it Jesu it kik ding tuni-in, aw, Jesu Calvary mual lam nga ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sanggam u le naute, na aw uh hoih thei mahmah in kei la siam leng ut lua. Ka sermon-te la sa nuam lua. Jesu in keimah hong itna Keima hong tatna dingin ah singlamteh gilo hong thuakna kam a gen zaw hi lo. Na ngaihsutna vuah sanggam u le naute, Sia Go Dai pen Kawlgam pan hong pai ahih manin Malaysia thu a gen takteh UN i ngah baih dan ding, daupai mavanna ding hong gen leh ci kha ding hi uh teh. Tunin Jesu hong itna kam a gen zawh hi lo hi. Jesu hong gupkhiatna pen kam a gen zawh hi lo hi. Jesu hong tatkhiatna bawngsi, kelsi, vakhusi hi lo. Amah mah sisan pen gen loin ka om thei kei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu aw kong it hi, kei a na hi ta. Nangma hang mawhna nuam namcin ka khia ta. Keima hong tanpa, hong honpa na hi ta. Kong it ngei leh zong tun kong it. Topa Jesu hong it lua hi. Nangma nong itna ka phawk takteh mawhna a nuam namcin khia ta ing cih la hoih sa lua ing. Mawhna i cih khawng maw a nuam tata hi. I duh kha tawh i kidim theihna dinga i nek i dawn ding, i dawn loh dingte pen i duh tata hi. Tua man Jesu nang kong it hi. Mawhna a nuam a namcinte khia ta ing a ci thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Kong it ngei leh zong tun kong it. Ngei leh zong tun kong it. Ngei leh zong tun kong it phasem ta. Jesu aw, bawngsi, kelsi, vakhusi lo, mawh nei lo Jesu nangmah man na sisan nong piak. Hong it lua ing Topa aw, hong it lua ing. Kong it ngei sang hong it semsem ning ei Topa. Tua banga itna thukkik late tawh Jesu la a paih ziahziah ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Vantunga i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in keimah hong itna mah hi pen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le nau, Jesu in hong it a, tua zah sisan manpha hong piak lam thuk takin tel lecin maw, Roma lian 8na sungah Jesu itna tawh bangin hong kikhensak zo ding a hiam ci. Khat veivei maw, i thanemnate, i puknate, leitung lam ah tuate in hong depnate ngaihsun leng Jesu itna sungah i thanem man ahi. Tunin Jesu sisan manphatna tel ding hang a, aman a sisan hong pia hi leh ken it thuk ning ci-in ah Jesu itna sungah a khauh pai mahmah ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ngaino nu tawh ka kingaih lai khan gen ning, amah zui dik ka sak leng zui kei in ah lunglen a phatuam din. Ko pawl tangval lai pen nungak ka hel uh takteh inn sungah kihel hi lo. Hun sak takteh paikhiatpih in inn lim ah tu in ah puanza khat zawng hi pah phot e ve. Nu le pa muh a puanza khat zawng in ah a phei tung vuah i phei ciat thuap. Tua dan. Amah kei ahi ta, kei amah ahi ta, tua ciang tung ta. A yang a tua piangthak khin hi ngel dih ka ngaihsutsutte bang ai tam. Aman khaini muam ai cia ken tua lemsa lo. Manaw hi pah liang. Na U Thang pen khaini muam lo hi. Nong it le nong it loh kal nih ngen ding hi nga. Nong it le na khaini na tang ding hi teh. Nong it kei le na tang lo ding hi teh. Kei itna bek tawh kiteng thei lo ding hang a, khaini na tel zawk le samgi bah kikhen hi ding hiang hi pah lian ai ve. Hawh nawn lo kal nih en cik. Thauhlan zi koih nih le thum. a muamna ciak. Tua bang a thukan seh. A kante a ngai a, hong hek nuam ai tam. Nang muam peuhmah ci pah lian tuate. Kei zong ni kal ni a cin tak cianga hawh leuleu inah inn limah puanza zawng inah khaini muam cing thei kaih cianga kei sang khaini it zaw na ih teh kei nong itna thuk lo ahih manin kei kong itna bek tawh a kiteng thei lo ding ih manin lungleng duang vulpi inah ken zi khat zong zi ka nei kei a, nang ngai-in duangvul a ka pamtul zong inah bangbang hileh kei itna bek tawh kiteng thei lo manin tuni pen na it zawk na ngaih zawk tawh a kingai thei cih pen tua tuni-in a kitel mahmah thu khat ang gen ing ei. A yang ka lung a len dan ci-in kahpau khat a tawpna tawm zang se kai ve. Kei tawh kikhen ding a tuatte bel lawm bel hi zo mahmah lo ta cianga. Lawm pen a khitui luang pah. Aw, U Thang aw, khaini na muam nawn keng nong ci, nong thupiak. Ka muam khak kisik lua in, hong maisak in, nong maisak zo lai dia. Nang tawh kikhen mawk leng kei bang ci di. Tua le, tua bangin a khaini sang na tel zawk le hoih ei. Ei khaw lam vai bel nitak kilak hi na. Tua takte a kum a kingak hi, nang 17 khawng phan, kei 18 khawng pha hi na. A ni khat zong hal kei nin, tuni pa tuak a gen nin, kila pah ne ka ci ve. A taktakin maw kiteng veve, a man tua khel kei le ko nupa nuam suak lo ding. Tuni-in sanggam, Jesu ka nei hi ci kha ding hiang. Zong phat thei hiang, zong pahtawi thei hiang. Ka deih penpen in tuni-in bang hiam cih leh, thukham tawh bangmah kizo lo hi. Jesu sisan vangliatna ngah ding hiang, Topa minthanna ngah ta hen. Jesu hong itna pen a neihsa hong pia bek hi lo inah, van le lei sum le pai hong pia bek hi lo inah, a sisan ngiat tawh nang le kei hong tanin, dawimangpa khut sung pan nang le kei hong lei in, Adam le Eva khelhna hang hell tung ding lai pen singlamteh tawh hong puaksak, hong zawhsak in. Tua ahih manin sanggam u le naute, Jesu itna sangah hong it zaw om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khat gen lai ning e. Jesu in hong itna thuk tak tel inah, to hong kal lai cianga nasem ding 97 kum. Ka zi dong lo, ta tong dong lo. Kipumpiak dia, singlei a kia. Cia teng pakta ding sak le ei kha khat val a zin pen. En lup ding ak lo mahmah ina. Lawm hi ci lum pah lian. Gamla peuhmah cia. Kitong se li lian. Kiho cih bang om vet lo. Cih nading om lo cianga, hih in pen Jesu ka itna le ama ding ka kipiaknopna hong khaktan nawn dawimangpa mizat hi inah. A zingtakin zitsan ziau. Tua lo a paukhial khat i lau kha cianga zit, zin suak, kawipel a dang a pai. A khasiat dan, ka naupangte neu mahmah lai a khasiat dan ka nutsiat a. Kei zong ka zitkhiat hang kap hing tuan. Jesu aw, kong it hi. Jesu aw, kong it hi, kap hing. Jesu sisan hang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kei it zahin ka zi ka taten Jesu it nai lo ahih cianga, a it pan ka zuih kul hi. Tu tak ciangin tuahpha kisa inah ka zi le ka tate nuam mahmah uh hi. Ken tuan khensat kei leng dalkhai ah tu laitak ngatam lui kikal a om lai ding. Hong it Jesu zui photphot ding hiang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Jesu sisan hong luan khit tak ciangin bang piang hiam cih leh, leitungah vak kawikawi inla lungdamna thu um in tui kiphum in cih, tui kiphum a piang pan hi. Sisan loin tui piang thei lo hi. Singlamteh tungah si a, a pang kisun a, si le tui a luan khit tak ciangin ah, Johan a lian 20, 22 ah, mut un, Kha Siangtho na sang un cihte vaikhak hong pai pan hi. Sanggam u le nau, tuni i gen nop in Jesu sisan manpha hi, tua a gen kikkik nuam hi vang aw. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Kei la khawng pen sisan manphatna la khawng, sawlu khawng hoihsa mahmah. Tedim labu khawng hoihsa mahmah. Praise and worship la khawng, sisan la khawng hoihsa, taka hoihsa. Ka nuntak nang zo mahmah hi. Jesu sisan hangin tui le kha cih vangam lut nading tua kong a kihong to pan hi. Jesu sisan tatkhiatna khitteh thu mah kituiphum teh gup ngah cihteh a paito pan hi. Jesu si a sisan a luan khit takteh leitung khempeuh a vak kawikawi unla cihteh a piang pan hi. Tua ahih manin bawngsi, kelsi, vakhusi a kizat lai-in tua bang piang lo hi. Tua ahih manin Jesu sisan na tampi sem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 A si ban bel gen nuam tak nai lo hi. Bang hang hiam cih leh a si manphatna i tel ding deih lua ka hih ciangin. A tawpna ci ni. Tuni pen khatvei tualthat khat om ahi ve. A min gen leng theih ding a te, a min gen kei ning in ah. Zomite in Kamhau upadi tua lai-in zang hi ciang, Kamhau upadi ah tualthatpa pen thong ah kikoih ahi ve. Thong ah kikoih tak ciangin amau kinai lo mahmah ahih ciangin tayayite kiangah a tawng dong thu na na hih nai kei un in ah, bangbang hi leh ko kilemna bawl nuam ung ci in ah, tua bang in ah lokap ci pak ni, mi pau kawm ni, tua lai koih in ah. Tua tak ciang hong kiho uh ahi ve. Hong kiho tak ciangin tua leh voktuk lihum theih hi leh tua go in ah tua sisan a luan khit teh i thu gen leng ci in ah, tua bang in ah a silamte in tua dan in ngen hi. Ahi zongin tualthat lamte in bangbang hi leh i mawhna i khilhna lian lua ahih manin ah i bawng ah a limci penpen a tal hoih go ni in ci in ah tua hong go ahi ve. Tanu tapate in inn tual a go, gan sisan luangsak ziahziah. Gan sisan a luan khit tak ciangin bang thu gen hiam cih leh tua mawh kimaisak ni na di thu hong gen uh ahi ve. Gen in ah hong gen tak ciangin bangbang hi leh ei unaupa ta i hih manin ah amah zong a kisawm a kitum hi lo a khutkhial ahih manin tuni-in hih gan sisan tawh maihen a kici hi lo in ah i kimaisak theih nadingah thumna hi in ah, tua in ah Kamhau upadi lawi giat ci leh zong ko tua zong a mawh ka hih teh liau ding. Tua sia sum tua zah na cih vua leh zong ci in ah na mai vuah hong kun hi ung. No cih bangbang na ngawng vuah hong luai hi ung. No cih bangbang a ta ding a a kingiamkhiat hi ung ci in ah. Tua takteh tua bawng a hih khit tak ciang a sum in tua lai pen 3000 in hi uh ahi ve. A bang a deihna ta a tangthu thei keng in ah tua 3000 lui in ah tua thu a zawh tak ciangin gan sisan a luan khit teng thong ah om lai hi tua mi thatpa. Thong ah om lai. Tua khit tak ciang thong pan a kaikhia in ah Thusit. Na mawhna na kisik taktak hiam? Kisik taktak mah ing. Khial na kisa taktak hiam? Khial kisa mah ing. Tu ban ci ei bang gamta nawn kei ning ci-in ah na khentat zo hiam ci, khentat zo mah ing ci. Sai thu aw le ci. Sai thu. Tua ahih manin gal le sa in kinei kei ni ci-in tua pana mawh mai nau mai. I Lai Siangtho simna mawh kimaisak, si kibawl lo mawh kimaisakna om lo cih pen Zo ngeina zong si kibawl loin mawhmaina thu kigen thei lo a, si a kibuak bekin mawhmai ngeingei lo hi. Mawhmaina na kisem thei pan hi. Tua mah bangin Jesu sisan singlamteh tungah hong luang a, tua mah thukhun lui hun lai-in Hebru a lian 9 a neu 9 ah ngai gensa mah bangin tanglai biakbuk pen tu a dingin ah lim hi ci. Tanglai biakbuk hunah kum khatin khatvei mawhmai nading gan sisan luang a, tua sisan a luan khitte limlang tuikhua kisil a, tua khit takte khomun le meivakte vak a, siangtho pen munah mawhmaina ngah hi. Tua pen tu hun a ding etsakna ci ahih manin, sanggam u le nau, kelsi, vakhusi, bawngsi hi nawn lo, Jesu sisan. Tua ahih manin sanggam u le naute, tuni-in Jesu sisan in van kong hong honsak a, tui le kha tawh suahkikna thukhun hong bawlsak a, thuciam thak thukhunte hong bawlsak in kipsak a, sanggam u le naute, suahtakna kong hong honpihsak a, a um lote a ding up theihna, a sang thei lote a sang theihna, Pasian tawh kilem lote a ding kilem theihna hong guat ahih manin, singlamteh thu i cih pen Jesu sisan singlamteh tungah hong luang a, a sisan nasepna pen gen zawh lo hi. Si kibawl loin mawh kimaisakna piang thei lo hi, cih tuni tak i thuzak masak hileh Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen.